Mintak ampunlah sayo kabake angku pangulu sayo nan gadang basa batuah. Mandi, mandinyo ka Luak Bonta, sayo salam dengan sambah, salam lalu sambah kumbali, kumbali sambah bakeh bangka. Mano tu, Tuan? Adopun di awal kalam cako, ambo mananti dalam panitahan, Tuan mambawo bajalan bamulah, bakato baiyo kabake silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Jadi jawablah di silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok banamo lai nan manjadi niaik jo mukasuik di kami, si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lah rancak basiangkan matahari, batarangkan mangkonyo bulan. Kan baitu panitahan Tuan. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh dalam adaik nan bapakai, karano duduak bareda, karano Tuan sipaik mausuik, hak di ambo manarangkan, ambo tarangkan sakiro-kiro. Amanyo tu. Basinah kato nan dahulu, bacapek sambah kamudian, kumbali sambah. Adopun nan manjadi niaik jo mukasuik sajak di ari nan dahulu sampai sakarang kini nangko, siang manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi. Siang nan indak tatanangkan, malam nan indak talalokkan, nan bak duri di dalam dagiang, ibaraik kurang dalam rangkuangan, iyolah manta marapulai. Ado ka diri marapulai, lah naiak ka ateh rumah, duduak di ruang rumah nangko, di lingkuang niniak dengan mamak, di lingka ibu dengan bapo. Adonyo andang pasumando, cukuik bilangan budo mata. Sapiak dek kami ko nan datang, mangganggam pasan jo amanah, alah tasuruah tasarayo dari niniak jo mamak kami, maanta sampai ka rumah baulua jawek samo mamak. Lah tibo kami di siko, batuka tapek kito baduo, sarah tarimo urang namokan. Amanyo tu. Iko jinihnyo marapulai, raso manitik nyuruak pinang, antah barayek antah indak. Nan baalu lah patah tigo, musim pabilo ka bataruak, nan saibaraik padi salibu, awak tumbuah musim talampau. Urek bagantuang ka jarami, ucok manyalo-nyalo batang. Dek rangkiang tinggi ka dihadang, tampan ka jadi bungo luluak, tapi samantang pun baitu. Satantang diri marapulai. Karano pulai bapangkek naiak, manusia bapangkek turun. Ba sakarang kini nangko, kok manaruahlah sumbang jo gawa, kilau jo kilafaik. Si alek si tantang diri marapulai. Ka ilia baolah sarangkuah dayuang, ka mudiak baolah sarantak galang. Baiyo bao samo isi, bajalan bao samo mairiang. Kok rancak latak tangannyo, panjang bao ka mangarek, senteng bao ka mambilai, lakuak bao maapikkan. Tarimo jo ati nan suci, di muko nan janiah, di silang nan bapangka, karajo nan pokok. Sakian dulu, Kak. Sampai tu. Masih tu. Istilah kato nan dulu, capek sambah baliau dikembalikan, Tuan. Manitah, Tuan. Mako sapanjang tuntuiknyo silang, mako karajo nan pokok, nan manangguang kapado si alek, nan sampai nan lalu tantang tuntuik yang panjang, yang kalalai, yang kabareh, yang kalebaran. Nan bak metong pasia di pantai, nan bak bilang bintang di langik, nan bak pipik tabang sabantang, tapi nan bak pipik tabang sabantang. Bak ibaraik manulang pantai cawan, kurang tatuka taparampik, saketek ado labiah kurang. Jikoknyo ambo ulang panitahan Tuan, kok kurang suku taparampik, saketek ado labiah kurang. Kili bakili tapi kain, bari bakili bana suto, sungguah pun sambah balai-lai, kasamo sinan juo. Kok sakiro-kiro nyo jawab sajo, buat siang ni, bukan dalam adat, jadi kamu sampai di mana, di mana, di mana, mari sambah. Tuan Samukunon bakumbalikan sambah. Balik ka kampus. Istilah kato nan dahulu, bacapek sambah, kamudian bakumbalikan tu sambah. Iyolah. Apo nan jadi bana di Tuan nan ka tangah, ambo simakkan jo kalam. Bagus tantang silang panatahan si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, panjang bakalalaian, laweh bakalebaran. Nan bak mambilang bintang di langik, nan bak maetong pasia di pantai, nan bak manggantang anak ayam. Susahlah Tuan ka mambilang, rumiklah Tuan ka manyabuik. Tapi samantang pun baitu, dek kili bakili tapi kain, bari bakili banang suto, sungguah pun sambah balain-lain, sujuik basamo di sinan juo, apo ka sabab dek baitu? Dek sakitab balain guru, sasurau balain guru, sakitab balain kaji. Di ari nan kini kok sakiro-kiro jawabnyo sajo diasiangkan, lai ka banamo dalam barih jo balabeh dalam adaik nan pakai, baitu. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh di dalam adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh dalam adaik nan pakai. Kok di si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, nan marusuah manggamang, kato indak bajawab, gayuang indak basambuik, panitahan indak bakumbalikan. Lai kato bajawab, gayuang basambuik, panitahan bakumbalikan, kok panjang indak ka makanan ukua, gadang indak ka makanan ini, lah dalam adaik, jawablah, Tuan. Dalam adaik. Baik. Istilah kato nan dulu, capek sambah kamudian dikumbalikan sambah. Mantap. Bakaran ambo sipaik musuah, hak di Tuan manarang, kok di Tuan lah Tuan tarangan sakiro-kiro. Artinyo, kini tu nan manjadi niaik jo mukasuik sajak di ari nan dahulu sampai sakarang kini nangko. Siang kok manjadi angan-angan, malam manjadi buah mimpi. Siang kok indak taingahkan, malam indak talalokkan. Iyolah di kami si alek jamu tampuah samo lalu sabalun samsurik, iyolah manta marapulai. Ya. Dorong ka diri marapulai lah naiak ka ateh rumah, duduak di ruang rumah gadang, dilingkuang niniak dek mamak sarato ipa dengan bisan. Cukuik dek urang mudo patah. Pokoknyo tumbuah di tangah rumah, ka jadi adat tujuah baiak, tungkek pamandang jalan, ka karih pamangah adat, dalam adat baradat pulo. Pokoknyo elok latak tangannyo, panjang baulah pamangah, tungkek baulah pamangah. Tapi samantang pun baitu, tangan diri marapulai. Karano baliau nangko ketek mudo matah, kok umua baru satahun jaguang, kok darah baru satampuak pinang. Kok tingginyo tabao dek rueh, kok gapuak tabao dek badan. Kok nyo tadorong mintak disunat, kok salah mintak disabuang, kok bukik baulah pamangah daki, lurah baulah pamangah luruih. Isilang bangka karajo nan pokok. Sarato batarimo jati nan suci, muko naniak di pura sambah. Kumbalikan bagi ambo, kan baitu, Wan Apri? Iyo, baitu. Sapanjang mano Tuan ka tangah, dalam balik, ayo, mak siriah tadi ka muko, lamak adat ka kolahan, karano tuduah. Kareda anak niniak, silang bapangka, kareda pokok, sarato anak niniak, bajikan. Ayo, kok baik namo tanyo, pulang namo baliak, mananti Tuan nyo pinta, ayo, ka dalam adat. Dek pisang ka mato sirah batu, jantuang disasok lamo-lamo, kok lai kandak ka balaku, usah digantuang lamo-lamo. Woi, pakai, Tuan.